Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov mloog txhua txhua tus. Hnub no yog hnub thib 30 thiab hli rau 2021, kuj ntxeev zuj zus mus rau hli 7 lawm na yom. Ces tshuav tib hnub nkaus xwb, tshuav tib hnub nkaus xwb ces twb nce tau hli 7 lawm. Mas tshwj xeeb kawg nkaus yog hais tias yus muaj ib tug kwv tij lossis yus tsev neeg tau raug ploj tuag uas tsis tau paub meej txog qhov tseeb, yog hais tias nws tuag yog vim teeb meem dab tsi. Tiam sis muab los mus soj thiab saib xyuas txog ntawm yus tus kwv tij Hmoob nws lub cev tuag uas tau raug doog thooj plaws ib ce, thiab nws tej tes taw taub hau tau muaj tej qhov txhab to loj ntshav khub ntsuav nyob rau ntawm taub hau tes taw thiab ib ce tej rooj lub nceb ncoos, mas yus tsis txaus ntseeg thiab tsis txaus siab rau qhov uas yus tus neeg tau tag txoj sia sim neej, tsis paub hais tias nws tuag yog vim li cas tiag. Tshwj xeeb kawg nkaus nyob rau ob hnub no dhau los ces nyob rau peb Nyab Laj teb chaws kaum teb kuj muaj xws li yog peb tib neeg Nyab Laj muaj ib tug kwv tij, nws lub npe hu ua Dua, nws yog xeem Hmoob Tsab, thiab nws hnub nyoog yog yug rau xyoo 2002, kuj tseem hluas kawg li thiab. Ces tau tag txoj sia sim neej nyob rau ob hnub no dhau los. Nws lub taub hau ncaj kiag rau saum lub kaum muag xab xis uas ze kiag rau lub pob ntseg ces kuj tau raug to ntau thaj, thiab saum nws lub taub hau uas nyob saum tiaj tej kuj tau raug hlo rau to ntau thaj, nrog nrau lub ruab nrog cev kuj muaj ntau thaj doog los mus rau tes taw, kuj tau raug tsis thiab. Ces thaum uas nws tau tag txoj sia sim neej, tsev neeg nrog rau tej kwv tij neej tsa lawv kuj tab tom tshawb nrhiav, tiam sis tsis tau paub meej hais tias nws tuag yog vim li cas. Tiam sis muab soj thiab saib raws li cov video uas peb tau pom, ces ib tug tib neeg yog nws tej qhov txhab tau raug loj xws li to, thiab ib ce tau doog dub yeeb ncoos. Txawm yog peb tsis paub meej thiab tsis pom tim ntsej tim muag, tiam sis muab coj los xam mas yog kev tuag ntawm txoj kev sib ntaus. Tsis muaj leej twg ua tus soj tus saib, ces tsis paub meej tseeb txog qhov teeb meem thiab qhov xov xwm ntawd. Tiam sis nom tswv kuj maj ceev nroos tshaj tus tawm hais tias yuav tau maj maj thiab tshawb nrhiav kom thiaj li muaj lus teb rau tsev tib neeg txog lawv tus tib neeg uas tau tag txoj sia sim neej nyob rau ob hnub no dhau los. Yog tsis paub hais tias nws tuag yog tim teeb meem dab tsi, tiam sis muaj lus tshaj tawm los ntawm tsev xyom tsuab nyob rau lub sij hawm yog 5 teev nyob rau ob hnub no dhau los no yog, ces lub sij hawm thaum 5 teev kuj muaj ib lo lus hu rau xov tooj tuaj rau lawv tsev neeg ntawd hais tias nej tus tub ces nws ntog vim ntshav siab no yog, raws Nyab Laj hu hais tias đột quỵ, đột quỵ mas yog thaum uas yus muaj ntshav siab lawm ces yus cia li tsaus muag lossis hais tias yus cia li ntog, ces qhov no txhais tau hais tias đột quỵ no yog thaum yus muaj ntshav ntau ntau ntshav qab zib lawm ces ua rau yus tsoos tsis tau ces yus txawm cia li ntog. Tiam sis ib lub sij hawm tom qab no kuj tau hnov lus hu rov tuaj dua hais tias nyob ntawm tsev kawm tub rog lossis nyob ntawm cov tib neeg uas tuaj kawm kev cai tub rog, lawv kuj tau hu tuaj ntxiv hais tias nej tus tib neeg dai dab tuag lawm no yom. Ces lawv txawm maj mam tuaj saib xyuas thiab thaum kawg lawv muab coj los mus soj xyuas txog lub nruab nrog cev ces lawv kuj tau quaj tu siab kawg nkaus thiab saib xyuas tej qhov txhab nrog rau tej thaj doog dub yeeb ncoos mas lawv tsis txaus ntseeg hais tias yog dai dab tuag na. Ces lawv tsis txaus ntseeg yog hais tias lawv tus tub dai dab tuag. Ces lawv kuj muaj lus tshaj tawm thiab kuj muaj lus tshev kawg nkaus txog ntawm tej tsev kawm nrog rau tej tub ceev xwm tub rog uas los mus soj xyuas txog ntawm tej tub kawm tub rog thiab tej tsev kawm ntawd yog vim li cas es lawv tus tub thiaj tuag ib qho tsis paub meej txog qhov xwm txheej. Yog li ntawd, nom tswv los kuj muaj lus nplij siab thiab txhawb nqa lawv yuav maj ceev nroos nrhiav kom thiab tshawb kom tau qhov teeb meem ntawd coj los teb lug rau tsev xyom tsuab ntawd thiab. Yog li ntawd hnub no kuj yog hnub xaus rau tus kwv Dub xeem Tsab, yug xyoo 2000 kuj yog tib neeg Nyab Laj. Ces qhov no kuj yog ib qho tu siab kawg nkaus rau ntawm ntau tug Tsis hais yam Hmoob Nyab Laj ces muaj nyob rau ntau lub teb chaws mus rau tsev kawm tub rog thiab mus kawm kab li kev cai nom tswv los kuj tau raug tau raug tuag tsis paub qhov teeb meem ntawd thiab. Ces qhov no kuj yog ib qhov uas txaus tu siab txaus hlub kawg nkaus, mas peb Hmoob los kuj muaj coob tug mus kawm kab li kev cai tub rog nrog rau cov txiv nom tswv thiab txuj ci ntau qhov, mas kuj yog ib qhov uas txhawj kawg nkaus li thiab. Tiam sis yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim thiab tau saib xyuas tus kheej kom zoo nyob thaum lub sij hawm uas yus mus nyob rau hauv tsev kawm tub rog thiab mus xyaum ntau yam nyob rau ntawd. Ces lub sij hawm kuv tsuas ntsib peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa li no, mam li sib ntsib peb nyob rau txhua txhua lub sij hawm, nyob zoo rau nej txhua txhua tus.